Талун Коми медводдзын уна челядя семьяяслы отсӧг да кагаясӧс чужтӧм-ышӧдӧм серти. Тайӧ туйвизьсӧ республикаса юралысь Владимир Уйба кутӧ торъя дӧзьӧр улын. Таысь регионӧн веськӧдлысьӧс пасйисны Москваса патриархияын аттьӧалана письмӧӧн. Регион мынтӧ 3000 шайт медводдза, коймӧд да водзӧ чужӧм кагаысь. Аньяслы, кодъяс чужтісны 24 арӧс тыртӧдз, юкӧны 500 сюрс шайт. И та йылысь колӧ тшӧкыда висьтавны том йӧзлы. А нӧшта сёрнитны ассьыныс дзоньвидзалун видзӧм йылысь, кутшӧм пай пуктӧ семья чужан му да вунӧдӧм традицияяс сӧвмӧдӧмӧ. Казьтывны тшӧкыдджыка Россияса олысьяслӧн оласног йылысь. Ӧд талун тшӧкыда челядьӧдз вайӧдсьӧ ылӧга юӧр. У нас общая задача, нам надо выстоять в этой войне. А война идет не только на фронте, война идет и духовная против нашего государства. Поэтому мы здесь все, так или иначе, команда нашего президента, и мы все одна команда. Это мы защищаем здесь Отечество, в том числе вот таким способом. Кага чужтыны кутісны этшаджык, тайӧ мытшӧдыс эм став регионын. Быдӧн ас ногыс зільӧ венны тайӧс. Общественникъяс индӧны: заводитны колӧ сысянь, мый миянӧс оз нин чуймӧд, а лёксӧ вайӧ. Постскриптум. Люби, зажигай, отрывайся, но не забывай о противозачаточных таблетках. Там была огромная куча этих листовок. Я сейчас ее пришлю вам. Мне просто интересно визуал. Ориентирован лет на 11-12 детишек. Реклама таблеток противозачаточных. Видзны миянлысь челядьӧс лёк тӧдӧмлунъясысь. Нӧшта ӧти колана мог: мед венны тайӧс, Сӧвет бердын котыртасны торъя комиссия, мый кутас дӧзьӧритны Коми пасьтала ыджыд мероприятиеяс. Мукӧд регионъяс пример серти колӧ бырӧдны ставсӧ, мый лёкӧдӧ Россиялысь да тані олысь йӧзлысь ним. Буквально недавно патриарх, а он руководитель ВРНС, наш руководитель, не выступая, сказал, что надо, ну, если не запретить, то, по крайней мере, не поддерживать и прекратить празднование Дня Валентина, Святого Валентина в нашей стране. В образовании мы уже эти праздники, Хэллоуин и прочее, уже не первый год запрещаем. И результаты есть. Мне кажется, надо немножко расширить это и принять меры для того, чтобы, по крайней мере, образование, культура и так далее, вот этот чуждый нам праздник перестали праздновать и понемногу молодежь отучать от чужого для нас праздника. Нӧшта ӧти дӧзьӧритан туйвизь — челядьӧс патриотизмӧ ышӧдӧм. Тайӧс быть колӧ заводитны семьяын, водзӧ нуӧдны школаын. Сӧветӧ пырӧдчысьяс пасйӧны: сӧмын тадзи позяс быдтыны колана оласнога мортӧс. Ксения Мишарина, Северин Арпа, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Юркар.